Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar zeduggún Rohingya baf báiyain asó, maa bóinain asó, beggúnoré hás gorí mor torfóttu cúkuriya gorá zar. Ziyán news tulá giyé, yián ekkán statement. Statement de asé US Department of State, Office of the Spokesperson. Amerikar de asé State Department or de asé ziba spokesperson asé, ibar torfóttu news yiánoré publish goijjé April or 8 tarikot. Ziba niki Secretary de asé Pompeo meeting with Bangladesh Foreign Minister A K Abdul Momin en hoiyé. Toi Amerikar State Department ottu ziyán press release goijjé, yiánor mazé hoiyé de ki, ziba niki Bangladecor Foreign Minister A K Abdul Momin, Amerikar Foreign Minister eriya, ziba niki Secretary of State Michael Pompeo ziba asé, ibar loiyóre Amerika Washington DC r mazé boithok goijjé. Boithokor mazé de asé ki ki hotá hoiyé en hoódde óile, ítara de asé foila cúrur mazé decor economic de asé, decor security inor babote discuss gorí, yar baade de asé iyóre Rohingya koumor uore discuss goijjé. Rohingya koumor uore discuss goijjé de er bútore Rohingya koumor gán on the spot Amerikar ziba niki Michael Pompeo asé, íbaye hoódde ki Bormáttu refugee fargara fon age toratori de asé Bormáttu zoldi halot foida gorá foribó, manúic zai fare de, wapes zai fare de endilla gorá foribó, yián zoldi ttu zoldi Bormáttu gorá foribó en hoiyé ki on the spot. De asé Amerikar ziba niki Michael Pompeo asé, íte de asé hoiyé de ki Bormáttu halot foida gorá foribó, zoldi manúic zai fare de endilla rasta Bormáttu gorá foribó, yián hoiyé. Bangladecor Foreign Minister e hoódde ki añárar decor mazé 1 million ottún aró bec Rohingyar loi añára beci añára hosting goijjí, tarare añára raikkí, lot money. Bangladecor Foreign Minister e dhoóñr abas diyóre de asé, dhoóñr demand diyóre hoiyé en hoiyé de. Beci dhoóñr abas di, beci dhoró goríyore de asé, Amerikar Michael Pompeo re hoódde ki, añára 1 million ottún aró bec manúic raikkí, tarare shelter diyí, tarare zaga diyí, añára keéngorí manúic ín de feçáitam decót, en hoiyóre hoiyé. Hoi, Amerikar ziba Foreign Minister asé, íte hoódde ki, Bormáttu emergency r uore ki gorá foribó? Zoldi manúic nizai fare de endilla, voluntarily repatriation gorí fare de endilla rasta gorí ana foribó. Bormáttu hámaká emergency r uore de asé, voluntarily repatriation ói fare de endilla rasta gorí diya foribó en hoiyé. Baade Bangladecor de asé abbar cúkuriya gorér. International community ar Amerika ítarattú Rohingya koumore hámaká decót zai fare de rasta gorí diya foribó, hámaká gorá foribó. Aiyédde hailla yó Amerikar de asé, aiyédde hailla Amerikar de asé Senate or mazé, Amerikar Parliament lóddor mazé, Amerikar de asé lóddor mazé de asé hearing solibó Senate or mazé. Éçe de asé añárar Burukor President Mister Thungkin ore invite goijjé. Éçe íba de asé emergency r mazé íba Malaysia accíl, Malaysia ttu de asé zoldi UK de asé fly goijjé, UK ttu rest no gorí de asé abbar de USA fly goijjé emergency. Toi hámaká de asé Bormare pressure di dóra foribó, Bormare zobordos dóra foribó íbat. Ei tará de asé kucíc gorér, beggúne de asé honó ekkán bála ekkán rasta ói neeli aibálla bóli beggúne endilla táa foribó. Ehón ziyán news tullí, military captain squadron killed by AA rebels in northern Rakhine. Arakan State or military captain de asé mari félaiye en hoódde cúkkurbar din, ziba niki hás gorí ziyán niki de asé Busidongor, Risiparangor iyór mazé maramari óiye bilot, e ottór mazé mari félaiye en hoódde. Tarár de asé hátiyar ó faiyé, 12 zon mari félaiye. E torfóttu de asé Khaing Thukha ye de asé announce goijjé de 12 zon mari félaiye bóli. Toi ítara hoódde ki captain ezzon, kintu military hozon moijjé, yían de asé taráttu ki nái. Tará aijjó foijjonto confirm gorí no fare. Toi e ziba Arakan Army asé, extremist, ítara hoódde ki 150 zonor military base uggúa accíl, íbare de asé, kintu añára 12 zon mari félaiyi. Toi 150 zon ziba base accíl, íba de asé 12 zon mari félaiyi, en hoiyé. Toi ehón Bormar ziba niki moroiyar de asé egana uccí hoiyé en hoódde riya. Toi Brigadier General ziba niki the main to asé riya, ítar office ottu Commander in Chief cúkkurbar din e loiyóre de asé maramari goijjé de sulat, ziba niki captain de asé Sit Kuku asé, íte de asé fúrai giyé goi, ar kissú tar sáti loi en hoiyé. Toi e KIA torfóttu hoódde ki, Cit Kuku dase tar 20 zon militari loiyóre te accílen hoiyé. E torfóttu hoódde ki 150 zonniya dhai, 150 zonniya dhaire dase, kintu añára 12 zon foijjonto dase fúrai felaiyí, en hoiyé, hozon 12 zon fúrai felaiyí. Toi ehón foijjonto zibá niki Cit Kuku hoór itar dase lac, itar body uddá no fa, itar mora uddá no fa. Toi hás gorí añára information failam edin, toi CMG boriyóre dase kissú mora loizar goi de maincé deikké, añárare information goijjíl, toi añára dase, iín dase, añárattu hoó no foren hoiya. Kiyólla Mog morok goi, militari morok goi, iín loiyóre añára honó musolman morot dóile yián añárálla baza duwa. E hísabe añára no hoi, kintu ehón clear gorí faijjí de, tará moijjé de yián dase, edún yián bilkul sóiyi. Cúkkurbar din tará dase ki maijjé de, rocket, rocket, dhoóñr rocket maijjé de. Ene gura guli diyóre no, zibá Cit Kuku buli hoór, captains, ite dase command goróiya, ite rocket maijjé de, itare rocket mariyóre hótom goijjé hoódde. Mogottu dase ekzonor dó luksani no, militarir tó iduwa. Tará átiyar faiyé, átiyar iín, tarár zontro, tarár bout dhoilla jinis fotro faiyé. Ei Mogor dase zibá niki asé, ítarattú ekzonor dó luksan no, militari bó luksan óiye, ei dóro luksan óiye, ei ítara 150 zonniya dhaire dase Mogor dase gurai gurai maijjé buli hoór. Íbar mazé dase añárar musolman ye deikké CMG boriyóre mora loi aiyér de kissú militarir, toi tará luksani óiye de yián añára fúinni, edin fúinni. News or mazé dase commander in chief Min Aung Hlaing or dase zibá officer, zibá brigadier general dase Zaw Min Tun asé, ite dase niya goijjé de.